Tere tulemast kaardilugemine Lift helgesse tulevikku. Sul on täna võimalik valida kolme kaardi ladumise vahel. Kas soovid esimese kaardi ladumise sõnumeid, teise või kolmanda? Ja seda meditatsiooni, samanimelist meditatsiooni sa saad siis ka kuulata. Selle linki panen ka siia video alla. Tunneta siis ise, missugune kaardipakikene sind täna kõnetab. Selline natukene jõulune ja natukene talvine aeg on praegu, kui ma seda videot salvestan. Aga sa võid seda videot üle vaadata, kuulata, mill iganes soovid. Ajalist piirangut ei ole. Ja täitsa võimalik ka, et kui sa seda meditatsiooni ka mitmeid kordi kuulad, siis validki igaks korraks uue kaardiladumise enda meditatsiooni toetama. Aga palun mäleta ja tea siis seda, et meditatsioon annab sulle just kui 50% sellest väest ja sellest häälestusest, mil moel sinu uus elu lahti rulluma hakkab. Teine 50% sõltub kindlasti sinu enda igapäevastest tegevustest ja otsustest. Ja just nimelt see sama kaardilugemine siin aitabki siis võib-olla ehk ka teadliku meelega lisaks meditatsioonile meid häälestada ja meelde tuletada, millel on oluline tähelepanu pöörata, et sinu liikumine toimuks elus ülestõusmise suunas, armastusse liikumise suunas ja ise enda aksepteerimise suunas. Ja lähemegi kohe siis esimese kaardilugemise juurde, sina, kes sa valisid selle kaardipakikese siit, kuusekäbi kaardipakikene. Kuusekäbi sõnumid. Sa ju tead seda, et looduses on lõpmatu energia hulk ja iga kord, kui sa puutud kokku loodusega või viibid looduses, siis sa tegelikult suurendad enda võimet eladagi loodusega harmoonias. Nii siis, mida rohkem sa looduses olla saad, seda parem. Ja tuleb siin toetama selline inglikene, rahulikkuse ingel. Tunnen rahulikust ja vaikust, kui tunnistan, kes ma olen. Väga ilus. Ehk siis, kui sa nüüd sellele lifti nupule vajutad ja otsustad enda elus, et mina liigun nüüd sellesse reaalsusesse, kus on kõige võimsam, ilusam, kergem, lahedam, armastusküllasem olla, siis lisaks sellele otsustamisele, et võt nii sa tahad elada, on sulle selge soovitus see, võta rahunemise ja rahulikult olemise aega. See on sama oluline kui tegutsemise aeg. Et võib-olla kui sind on lapsepõlves niimoodi kasvatatud või õpetatud, et oh hea laps ikka kogu aeg aitab ja teeb ja on kõikide jaoks olemas ja muidugi koristab ja küpsetab ja koob ja mis iganes need uskumused on olnud. Siis see kaardikene ja see inglikene tuleb väga-väga selgelt meelde tuletama, et tegelikult on just see rahulikus aeg see, kus sa tunned ennast jällegi ära enda tõelise olemusega, siis kui sa oled mingite teist inimeste lugude või draamade või situatsioonidega läinud nagu oma mõttega ise endalt minema, nagu läinud aitama teisi inimesi või kuidagi, noh, mitte olles enda kehas ja endaga kohal. Et siis rahulikus aitab sul kiiresti tagasi häälestuda selleks, et sa liiguksidki loomul tasa kõige kõrgemas sageduses. Ja teine kaart, mis tuleb sulle, armas õnne liftil sõitja, on siis meelespidamine. Nagu siin illustratsioonilgi on kujutatud selline kolmnurk, mis on terava otsaga üles poole. Siis see võib tähistada seda, et kui sa läbi rahunemise saad ühendust maa energiaga enda kundaliiniga, siis on ka oluline, et sa lubaksid läbi enda sellel valgusel just niimoodi voolata, nagu see sinu jaoks kõige õigem tundub. Et paraku on see niimoodi olnud, et kui me oleme õppinud olema viisakad või ebaloomulikud, siis see kundaliini energiavoog võib olla takerdunud ja vähenenud. Ja me ei tunne elus sellist suurt toetetust ja hoovust, mis meid kannaks,
siis ongi väga-väga kasulik rahuneda , lõdvestuda , lõõgastuda , enda kehaga saada paremat kontakti , massaaž , jooga , ka mantrate laulmine ja tantsimine ja naudingu kogemine võivad väga hästi aidata kaasa sellele , et sa saaksid taas ühendust enda maa energiaga , enda tõelise olemuse küttekehaga , ütleme niimoodi . Sest planeet Maa annab sulle kohe energiat , kui sa teed õiget asja enda elus . Ja kui sa tunned , et see õige asi sind kannab , vot siis teegi seda , siis julgegi ise olla ja keskendu sellele , mis parajasti toimib sinu elus . Sest et läbi selle sa tõusedki justkui nagu liftiga kõrgemasse energiasagedusse . Ja see kõrgem energiasagedus ei ole mingi kauge kosmiline paik , see on sinu enda sees heaolutunne , õnnetunne , armastuse kogemus . ja meistrivõti , mis sulle tuleb , kallis esimese kaardipaki valija , on teadvelolek . Ole teadvel sellest , kes sa oled , ole tähelepanelik , missuguseid energiaid sa välja annad , millest sa räägid , millele sa keskendud , sest see , millele sa keskendud , see sinu elus ka võimendub . ja kui sul on tunne , et sa oled keskendunud nagu valedele asjadele või asjadele , mis tekitavad suuremat segadust , siis tuleb sulle jällegi soovitus . Võta aega rahunemiseks . Mäleta , kes sa oled ja liigu edasi kõrgema , parima enesetunde ajel . vot selline kaardi lugemine sulle , kallikene . Leiad minu koduleheküljelt ka uusi meditatsioone . Soovin sulle kõike head ja kohtumiseni järgmistel kordadel . Kaardi lugemine number 2 . Männikävikese sõnumid . Vaatame , kuhu see liftikene liikuma hakkab . Kõigepealt siis inglikaardi sõnum . Põhja valitse ingel , ma ülistan rõõmu ja tänulikkusega oma ainulaadsust . Jaa . Kas võib olla , et sina , kes sa valisid teise kaardipaki , oled elus kohelnud seda , et kas ikka tohid teha neid asju ja sa teed nii teistmoodi või kuidagi kõik näiteks laulavad ühtemoodi , sina tahad hoopis teistmoodi laulda , et oled mõelnud , et ei tea , kas sa pead laulma nii nagu teised või tantsima või rääkima või mõtlema . Et siis see inglikene tuleb sulle meelde tuletama , et jaa , sinu ülesanne ongi olla sina ise , sest sa oled inspiratsiooniks ja aitad ärgata ka kõikidel teistel , kes veel ei ole julgenud olla nemad ise . Ja läbi selle sa tood kõige enam valgust siia planeedile . Ja mida rohkem sa valgust tood , seda rohkem sa sellest ka ise tõused . Sest siin on hästi ilusti nüüd kujutatud , on selline rõõmukaart tuleb sulle , et sind tõstab rõõm  sind tõstab rõõm , et nii kui sa keskendud rõõmule , siis sa liigud ka koheselt sellises voos kaasa , mis aitab sinu elu elada kõige õnnelikumana . Ja see ongi ju tegelikult sinu helge tuleviku ja oleviku võti , et sa naudiksid seda , mida sa teed . Näiteks mina tohutult naudin nende kaardi lugemiste ja meditatsioonide tegemist . Ja kuigi võiks arvata , et oh , mis see siis ära ei ole , natukene teha nii ja naa . aga ma tean ka inimesi , kellel üldse ei meeldiks neid asju teha . et minu jaoks need asjad võivad tunduda lihtsad ja rõõmsad ja lahedad . aga mõne inimese jaoks see tundub nagu oh my god , see on nii keeruline , nii raske ja kuidas sa oskad ja . et kõikidel ei olegi sama missioon siin elus , et igal inimesel on enda missioon . Ja sinu missioon on seda teha , mis tundub sulle lihtne . Et see ei ole nagu petmine , nagu inimeste petmine . Et vastupidi , et siis , kui sa teed asju , mis sulle rõõmu valmistavad ja mis tunduvad sulle kõige lahedamad , siis sa tegelikult äratad teistes ka selle rõõmutunde üles . Mitte selle , et me punnitame ja kuidagi pingutame ja selleks , et midagi saavutada , me õudselt nagu rassime ja teeme . Et ikkagi elu on selline , et kui sa teed õiget asja , siis see tundubki sinu jaoks mõnus ja voogav ja lihtne  ja meistrivõti , mis sul aitab hoida seda lifti kogu aeg liikumas armastuse teel , armastuse suunas , on lahkus . Lahkus ja sõbralikkus nii enda kui teistega . niisiis on sinu ülesanne iseennast kiita ja ka õnnistada ja enda ainulaadsust aidata välja tuua .
liikuda rõõmul teekonnal ja olla lahke enda ja teistega ka siis, kui vahetevahel tundub, et oi, kui keeruline kõik on, siis tulla tagasi sellesse lihtsusesse ja rõõmu tundesse, et aga mis sulle praegu rõõmu valmistab ja siis tehagi neid asju, mis praegu rõõmu valmistavad. Paneme need kaartikesed siia. Ja soovin sulle kõike head ja kohtumiseni järgmistel kordadel. Kolmas kaardi lugemine. Merevaigu sõnumid. Merevaigukene tuli siis sinu lifti nupuks praegu. Vaatame, kuhu see lift siis sõidab, mis on lifti sõnum, sinu helge tulevik ja olevik. Mis aitab seda käivitada, on siis eristamise ingel. Jumaliku armu läbi olen võimeline ära tundma õige tee. Eristamine on minu arvates üks väga oluline sagedus või võime või omadus või oskus. Sa võid ise ka tunnetada, mis see sinu jaoks tähendab, aga minu jaoks on see olnud elu päästev kogemus. Sest ühel hetkel oma elus ma sain aru, et ma teen nii palju teiste inimeste lugusid ja mõtlen nagu teiste inimeste mõtteid või uskumusi või eluhoiakud ja minu sees on suur segadus, sest ma ei saagi enam aru, mida mina mõtlen ja missugused mõtted on näiteks mu emalt või vanaemalt või kust iganes. Ja siis ma tellisin seda sama eristamist enda elu ja hakkasin järsku aru saama, kuidas ma kogemata või noh, tahtes silmselt siis hinge tasandil seda kogeda on ju, olen teinud mingid trillalla, trallalla, ei tea kelle teise mustreid. Ja siis hakkas suur lahti harutamine peale, see on mind hästi palju aidanud, sest järsku on tulnud kergendus. Ja mind on ka hästi palju aidanud, oi see kaardi lugemine kõnetab mind ka väga. Ja sulle tuleb samuti soovitus, on laulmine on see, mis aitab sul avada oma südant ja avada ennast ise endale ja laulda enda hinge laulu. See võib olla nii metafoori, sümboli mõttes, aga ka sõna otseses mõttes. Et metafoorina enda hinge laul olekski siis see, et sa väljendad ja teed ja pakud maailmale seda, mis tundub sinu arvates kõige lahedam ja õigem. Ehk siis kui sa oled tahtnud terve elu olla maalikunstnik, siis sa maalidki. Isegi kui su vanaema ütles sulle, et sa pead olema, ma ei tea, müüja selleks, et raha teenida või mis iganes ja maalikunstnikud, need on kõik vaesed ja lalala. See tühista kõik ära enda sees, kõik, mis sa tunned, et ei ole sinu arvates maailma kõige lahedam. Pane sinna tühistan tempel peale, otsusta ära, mis sinu arvates on kõige õigem ja teegi neid asju. Et selline väga tugev. Ma olen, et see on väga küps, et tale inimestele see kaardi lugemine, sest et selliseid asju juba osates on väga suur asi. Esiteks hakata vahet tegema, mis on sinu tee ja mis ei ole, mis ei tundu kõige lahedam, ei ole sinu tee. Aga et siis ka seda teha, see nõuab tõesti suurt sisemist mõistmist juba. Ja siin taitab alati tagasi sellesse lifti jõudmine kõrgemasse helgesse tuleviku liikumine, kui sa keskendud tasakaalule, et selle asemel, et keskenduda pidevalt teiste aitamisele ja tegutsemisele endast väljapool olevat asjadega, tuua rohkem tähelepanu kui endale. Ja kui endal on piisavalt tähelepanu olnud, siis seda pakkuda ka teistele. Selliselt tekib terviklik ja terve tasakaal, kus me enam ei süüdista teisi, ei mängi ohvrit, ei mängi mingisuguseid pahad meile mängusid, vaid me võtame vastutuse ja mõistame, et meie õnn on meie enda kätes. Soovin sulle kõike head ja kohtumiseni järgmistel kordadel.